поступок был очень плохой. Мне очень стыдно перед всеми мусульманами мира. Нохчийчоьнан куьйгалхочун 15 шо долу кӀант Адам Къуръан дагонан шеконашкахь волчу Журавель Никитина етташ яьккхина видеона комментарий реза ца хилла Путин Владимиран пресс-секретарь Песков Дмитрий. Сразу оговорюсь, что историю с сыном Кадырова комментировать не буду. Хьалхо Кадыровс дӀахьедира, ша дозалла до шен кӀант дин чу хьаьжча. Политолого Преображенский Ивана, журналист Колезев Дмитрийс, кхиболчу аналитикаша билгалдоккху видео зорбане яккха хаьржина хан тамашийна хилар. Ницкъ баргойчу яьккхина видео аьхкенна тӀехь дӀаязйина ю. Амма Кадыровн каналехь зорбане елира иза гезгмашин беттан 25-чохь, Нохчийчоьнан куьйгалхо цомгуш ву бохуш даьржина хабарш а долуш. Волгоградера Нохчийчу дӀавеллачу 21 шо долчу Журавель Никитин Кадыров Адам куьйгашца, когашца еттар гойтучу видеоно йоккха резонанс айира. Ролико эргӀадбахийтира депутаташ, юкъараллин жигархой, политологаш, иштта гӀарабевлла журналисташ, Ӏедалехьа, оппозицехьа берш цхьаьна. КадыровгӀеран леларна критика йира, масала, «Новые люди» фракцин депутаташа Даванков Владислава, Горячева Ксенияс. «Яблоко» партин федералан кхеташонан декъашхочо Шлоссберг Лева дӀахьедира, Нохчийчоь иза Кадыровна йозуш йоцу меттиг ю аьлла. ТӀаккха Ӏедалехьа волчу политологна Марков Сергейна хетарехь, ролик оьшуш яра Кадыров Рамзанан могушалла эшна бохуш даьржинчу хабарех ойла дӀаяккха. Я думаю, что в данном случае тут две вещи. Первое, что ему надо как-то развеять, или его окружению, не знаю, что слухи, что он при смерти. И такое ощущение создалось после того, как Собчак стала это говорить. Как-то все поверили, что он уже оклемался. И вообще переключили всю историю с его болезнью, переключили фокус внимания на скандал с его сыном. Он как бы переключил эту историю. А во-вторых, он показал, что он, ну, населению, что он контролирует и делает, что хочет, и по беспределу. Кадыров Адам кхиазхо ву. Оьрсийчохь 16-16 шераш долу кхиазхой баьхкинчу кодексан цхьайолчу артиклаш бен кхеле озо йиш яц. Журавельца долчу хьолехь царех шиъ йогӀу. Хаа а хууш, могушаллин чолхе а, юкъерчу барамехь чолхе а зе дарна. Низамца догӀуш, судмедэкспертизо билгалдоккху хилла зе. И дӀахьур юй хууш дац. Хьала Ӏорадаьллашехь, низам лардан органаш цхьа а гӀулч яьккхина яц Кадыров Адамна дуьхьал. Ткъа Оьрсийчоьнан адамийн бакъонаш ларъяран векал йолчу Москалькова Татьянас, президентан Ӏуналлехь йолчу адамийн бакъонийн кхеташонан куьйгалхочо Фадеев Валерийс СИЗО-хь ницкъ бар емал ца дира.